Kampaña Partidu Fretilin ba loron 10 iha distritu Covalima, hahú ho kari ai-funan iha monumentu Masakre Setembru Negro 99, no kontinua ba vizita moras iha Hospital Referral Suai. Hafoin ne'e ekipa Partidu Fretilin ne'ebé xefia husi Sekretáriu Jerál Mari Alkatiri kontinua hala'o kampaña aberta iha kampu futeból Ladi Suai ne'ebé hahú ho karavana. Iha diskursu polítiku, Mari Alkatiri afirma, wainhira ukun iha governu, sei hadi'a lei veteranus husi klasifikasaun grau 03 ba 08, tanba kestaun veteranus sai mós programa prioridade ba Fretilin iha tinan 2012 to'o tinan 2017. Lori Fretilin tomak nia naran ha'u bele hatete. Só Fretilin de'it mak bele rezolve problema veteranus nian. Tanba veteranus mai husi Fretilin. I sei rezolve problema veteranus sira-nian. Iha problema barak ba klasifikasaun, grau 0 a 3, 4 a 8, husi ne'e ba leten. Ha'u agradese dala ida tan. Se lei ita halo, implementa la hetan, ita tenke iha korajen atu muda lei ida-ne'e. 0 a 3 la iha. 0 a 8, hotu-hotu. La iha 0 a 3. Fretilin fila ba ukun, sei muda lei ida-ne'e. Sei halo revizaun. 0 a 8, 8 ba leten. Mari Alkatiri hatutan, Fretilin mós sei asume projetu balun ne'ebé gasta ona osan barak, maibé governu tuan la konsege finaliza. Fretilin la'ós bei'ik. Fretilin sei asume. Saida mak governu halo ida-ne'e, governu ne'e halo uitoan de'it, mós halo la loos, Fretilin asume. Hotu-hotu hatene katak osan barak ne'e kulpa ha'u-nian. Ha'u mak kulpadu tanba osan agora Timor-Leste barak tebes. Tanba ha'u mak bá halo negosiasaun tasi Timor atu lori osan ne'e mai Timor-Leste. Husik osan barbarak ba sira, sira mak sai riku de'it. Ha'u asume ha'u-nia sala ne'e, mós ha'u la arrepende. Tanba ha'u halo ba povu tomak. Iha kampaña ne'e, Sekretáriu Jerál mós apela ba militante sira atu vota ba númeru 12 iha loron 7 fulan Jullu. Kampaña ba loron 11 sei hala'o sesta-feira ne'e iha subdistritu Maubisse, distritu Ainaro. Ricardina Amaral, Bonifácio.